Daniel Copley a dangos ar ran I daid o, Steve Everett, brydfa tairif gyda Danaway Honey Boo Boo. Dyn ni ddim fel arfer, neu, weithiau dyn ni'n gweld Owen, ond I Owen gael tynnu nhw allan I gyd yn unigol eto. Mae'n amlwg bod o isio sicrhau bod o'n neud y peth iawn. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Mae eisiau gweld sio maen nhw wedi ymdopi gyda'r pwysau bore yma. Gweld nhw wedi parhau I gadw I sbarc. Ond bosib bod rhai hynny oedd yn y dosbarth blaenorol o dan bach o anfantes. Oherwydd mae rhai eraill wedi cael y cyfle I gael ei nerth nôl I fyny. Ond dyma ni ar hyn o bryd Brad Merrick, brydfa Brynithon. Brynithon Scarlet Ribbons yw hon. I oedd y gasau gwag hun. Felly, dwi'n meddwl fod yna ffefryn yn dod i'r blaen ar hyn o bryd cyn enillydd yma wrth gwrs. Dan nhw I Cracklin Rose. Iddo I deulu Atrol. Deulu'r Atrols wedi ennill yma yn y gorffennol fwy nag unwaith. A'r gaseg yma wrth gwrs wedi mynd ar brif Pencampwriaeth yma nôl yn 2012. Mati Atrol wrth y pen. Felly, gaseg yma'n edrych ar ei gorau heddi, David. Dwi ddim yn meddwl fedyn nhw wedi troi allan unrhyw gwell. Wel, mae'n edrych yn dda chwarae teg ac yn symud. Yn symud. A'r gefnogaeth yna iddi. Y gefnogaeth yn fawr iawn i'r gaseg yma. Bosib bod y gefnogaeth yna yn rhoi pwysau ar y beirniad hefyd. Felly, nesaf wedyn, Adrian Bowen o St Clair yn ddangos y gaseg Lanchedi Arwen Even Star. Yn berchnogaeth Alan a Jan Pierce. Brydfa Glyn Coch. Y gaseg yma oedd hi'n ail yn ei dosbarth i'r gaseg blaenorol, dan nhw ei Cracklin Rose. Felly, meddydd y gaseg yma fynd ar gil Pencampwriaeth o bosib. Wel, Lanchedi Arwen Even Star yn sgleinio ac dipyn o gefnogaeth i'r gaseg yma hefyd yn yr eisteddau. Wrth gwrs yn digon bosib i'r gaseg yma mynd ar gil wobr yma heddiw. Ydy, mae hynny'n wir. Ffefryn arall. Perthog Gwenan Mai wedi cael ei magu gyda Dorian a Michelle Lloyd. Mi oedd hi'n enillydd yma llynedd hefyd. Ac yn Bencampwr hefyd, wedyn nôl yn 2015. Gythu'r gil wobr yma llynedd. Benywaidd, cil wobr Benywaidd, dwi'n meddwl. Hynny'n hollol wir. A'r tad hefyd wedi bod yn Pencampwr yma nôl yn 2002. Dyma un arall fydd yn rhoi pwysau ar y beirniad, wrth gwrs, ac yn rhoi pwysau ar dan y Cracklin Rose. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Felly, perthog Gwenan Mai. Wedi rhoi sioe reit dda, y ddidor. Dwi'n meddwl mae diwetha sydd gyda ni, sef Llanarth Gwynedd, Simon Charlesworth wrth y pen. Gwrs hi oedd enillydd y dosbarth i'r abelesi tair rwydd oed 2. Ac yn cael dychwelyd heddiw i gystadlu ar y Bencampwriaeth yma. So the first prize in this class was awarded to Mr. Dalton Scott, Property Department. Apologies, the first prize was awarded to Exhibit 556. Felly Llanarth Gwynedd, yr ebolus dair mlwydd oed. Charlie, Property Officer ar Jones. Just wanted to ask you about how you feel about the
Felly, dipyn o gysyliaeth. Mae hon yn dipyn o gysyliaeth i'r beirniad yn dwi. I fod yn onest, sa fi ddim clem... gwybod yn barod be mae am wneud, neu... Wel, mae'n rhaid bod yn onest hefyd, sa fi ddim clem lle mae'n mynd i fynd. Mae Danwy Cracklin Rose yn cael ei sylwi ar hyn o bryd. Mae'n mynd i gymryd golwg fanylach ar yr un oedd yn ail. Cobiau yn gweld bod y gil Pencampwr yn mynd fyny. Os ydych chi'n ymuno gyda ni yn y prif gylch, mae yna tensiwn yma yng nghanol y cylch oherwydd mae'r Pencampwriaeth benywaidd yn cael ei feirniadu. Dyma enillwyr y dosbarthiadau benywaidd i gyd yn dod nôl i gystadlu yma, ac Owen Griffiths sydd yn gwylio'r cyfan gyda ni yn y cylch. Ac tybed pwy fydd yn mynd â hi, Owen, mae yna cwpl o gyn Pencampwyr yma yn y sioe ac... Wel, mae hynny'n hollol wir. Owen Griffiths ydw i, ond Owen Jones yw'r beirniad, a diolch byth am hynny, oherwydd mae'n dipyn o gysyliaeth. Wel, os ydych chi'n ymuno gyda ni, mae'r Pencampwriaeth benywaidd yn cael ei feirniadu. Mae Owen Jones y beirniad yn camu tuag at y stiward i ddeithio nhw pwy sy'n mynd i gael ei. Wel, mae'n dipyn o gysyliaeth. Owen Jones yw'r beirniad, wrth gwrs, a diolch byth am hynny. Pwy fydd yn mynd â hi? Dwi'n meddwl mai Loegr fydd i mynd. Ond gewn ni weld. Pwy sydd yn mynd â hi? Cracklin Rose! Cracklin Rose. A Glan Cherry Arwen Evenstar yn mynd ar gil Pencampwriaeth. Hi oedd yn ail yn y dosbarth i Cracklin Rose, wrth gwrs. Felly Kent pia hi heddi. Wel, llongyfarchiadau mawr, yn dipyn o gamp i ddychwelyd yma. Mae yna lot o sôn, lot o siarad wedi bod. A oedden nhw'n gwneud y peth iawn i ddod ei nôl yma ar ôl bod y Pencampwr, ond mae wedi profi i fod yn benderfyniad gywir yma yn Llanelwedd. Da iawn i teulu atrol yn ennill y Pencampwriaeth benywaidd gyda Danwy a Cracklin Rose. Danwy Cracklin Rose, Pencampwriaeth yma yn Llanelwedd yn ennill y Pencampwriaeth benywaidd gyda Sam Atchell yn ei arddangos yn dychwelyd i Llanelwedd i fynd ar gwobre nôl i'r Lloegr.